te Māori ki a māua me te kī mai, ah, kua ea taku student loan, kua hoko au i taku whare tuatahi, kua whakakorengia au taku taupānga Afterpay. Āe, he aha whakaaro mō te noho huna? Ka retireti mai ētehi ki ngā karere me te pātai mai, e, me whakamōhio atu ki te iwi, ko wai kōrua, nō hea kōrua? Ko te mātāmua o tēnei mea te noho muna he tiaki i te whānau. Ko tētahi o ngā, ngā whāinga matua o te kaupapa kia whakapono te Māori ki a ia anō, kia whakapono kia ka taea ēnei mea te hoko whare, te haere ki tāwāhi, te hoko whenua, te ako i te reo, ngā āhuatanga katoa e hāngai ana ki te pūtea. Ka taea ia ēnei āhuatanga katoa te whakatutuki. Kia ora. Ha, tā kōrua kaupapa he aha Hidden Figures? I te tere o te tipu o te whārangi i kite mātou, oh wow, kei te hiakai te Māori ki tēnei kaupapa. Ko te rangahau, ko te wheako, ka mutu ko te whakarite i ō whāinga. He aha rā ō whāinga? Me te pukumahi! Tuatahi, whakakorengia te Afterpay, Buy Now, Pay Later apps, aua taupānga katoa, whakakorengia. Ko tāku, ka tiki ake i ngā kupu a Hinurewa, He matenga poto, he oranga roa, tōna mutunga iho ko te hari ko te koa. Āe, tēnei mea te delayed gratification. Me pōwhiri mai i taua āhuatanga. Me whai rautaki mō pūtea, ehara i te mea me penapena i ngā wā katoa. Engari āe, me whai rautaki kia pēhea te tipu ai i ō kete, ō kete pūtea. Mō te rangatahi e hiahia ana ki te ako he aha rā ngā momo puna ka taea e koe, he aha rā ngā momo kete. Ko te tūāpapa ko te whakarite i tētahi emergency fund, me hoatu te 2000 tāra ki taua kete, kātahi ka tīmata ki te aro ki ērā atu whāinga pēnei i te hoko whare. Whai muri i tēnā, ko te consumer debt, mehemea kei a koe ētahi te utu i ngā nama katoa. Whai muri i tēnā, KiwiSaver. Kei te aha tō KiwiSaver? He aha te nui o te paihēneti ka hoatu? He huarahi mutunga kore me mātua whai wā aua whakaakoranga i roto i ō mahi o ia rā. Kei te ao kaikaute rānei? Ehara i te mea he kaikaute māua, ehara i te mea kua whai tohu i roto i tēnei ao pūtea. Kua noho ko wheako hei kaiako matua i roto i tēnei ao. Nā reira, koutou e mātakitaki mai ana, ehara i te mea me kai ēnei mātauranga, heoi anō, he whakatakoto noa i te whakaaro kia aro ki te pūtea.